Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A orga di e tyari a nen Wan Okasi, di e wroko gi sma di mankeri wan sani na skin, yeye noso ede fasi, breiti nanga a pramisi di presidenti Chandrikapersad Santokhi pramisi taki a o opo den moni fu den sma disi nanga 1008 barki SRD. Disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki di a e tyari en nyun yari boskopu kon na fesi. Nanga a poti di a moni disi sa poti tapu san den sma ben kisi kba, dan a moni fu den sma disi sa kon tron 3005 barki nanga 50 SRD wan mun di den sa kisi fu granlanti. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi, Grontapu Bisnis nanga Grontapu Wroko Makandra taki nyunsu e panya nownow de taki na mama moni sa pusu go na ini a gwe di presidenti nanga en delegasia sa go na India 5 fu januari di kon de. Ministri taki fu taki en safri taki a no wan lei, ma a taki den tori disi, den nyunsu di e panya no tru. A tapu wan nyunsuman kon makandra di psa, dan a broko finfini gi nyunsuman omeni moni sa go na ini a gwe di presidenti sa go na India. A taki a moni disi na 150.000 Amerikan dala nomo. A ministeria fu Dorosei Afersi, Grontapu Bisnis nanga Grontapu Wroko Makandra wani taki a yari disi moro moni mu kmopo na dorosei kondre kon, kado moni, sobun schenking. Ministri Albert Ramdin taki un no mus si a sani disi leki begibegi tra kondre, ma san un e du na aksi kondre nanga san un e stinga fu yepi unu. A ministri taki moro fara taki den kostu di e meki fu poti sma na dorosei kondre fu wroko fu tyari moni kon ini a kondre nanga sori Sranan fesi na noti efu yu luku omeni moni den ambassade dati e hari kon gi unu na ini. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.